Kenya igondo MCA we ward ya Tabaka ansa iga no tuaterante no yo minto mheshimiwa Mauti uyoro mheshimiwa we ward ya Bugetenga no to kolega sia mali se serikali ye county ya Kisii eje kura wa no yo minto His Excellency Paul Simba Arati na batoko ne kobwatera ne singe ko bakolera magendere se binyoro nimonyete nga mangana manga abeira na ende na bonta yeto gwanchira nanga asa opinion ya koletwe omugavo no itupo Simba Arati na intwe ni ntutu abete na mbe ya meso bokoleri asense yeto ya Kenya igonto gende yeto ko bakoleri ga sana na wena bonta yeto ko bakirambi ya mona bantu ba minto asenje go tobwatis ekiara ga siete ko barais to tabwatira ntina inwa magendere to korata kunyalikana lakini akero to abwatiranire na boko nyanga Nyasaye bwanchire muna bontu abege tunambe ya mese kalenda ya Kenya italia mangana maya na bonta yeto tubwaterane na entubwate sio mugavano ito Paul Simba Arati ekero to kogenda guchimotua ekiara chikuranchiro 2027 tigato mubwate si elinde tonyorege pindi kende agenda yego tokolera maya ekiara orokane okolega asiengiese county ite ya Kisii igonta gete imbake nambi ya mono mwens na indete ebenga tiganya saa tokonye ekero tokoenda guchimotua tugukoro mwaka Nyasaye atoikio mwaka ndo moyo muya na indagenda yego tokonya asenge njobo koleri